Og á þessum tímapunkti þá eru engar slæmar gjafahugmyndir, þú veist, bara láta það koma. Já. Hvað með bókfimi á hesti? Ha? Hvað mennirðu? Er ekki allir að stunda bókfimi á hesti þessa dagana? Já, er það. Já, hvað viltu þá gefa? Viltu gefa hestin, viltu gefa bogan, hvað er? Ég veit það ekki, ég bara engar hugmyndir væru slæmar. Ég skil þig ekki. Skrifa hana niður. Veistu ekkert hvað þú átt að gefa? Gefðu gjafir sem bjarga lífi barna. Sannar gjafir UNICEF.